Alors donc voici cette batterie externe livrée dans cette boîte. Alors c'est épais et c'est lourd, hein. C'est un peu l'inconvénient parce que si on le transporte en voyage, cette batterie externe fait 329 grammes, c'est assez lourd. Donc dans un sac à dos, dans une valise ou dans la poche, ça sera quand même un élément à ne pas oublier. Alors il est livré également avec un mode d'emploi qui est assez clair. Tout ce que j'ai surligné en orange ou en rose, c'est en français. Bon, il est assez bien fait, hein. Alors, en deux mots, il explique que un appui court ici permet de voir la charge restante, 50% ici, et que deux appuis brefs, ça permet d'allumer la petite lampe ici. Voilà. Et pour éteindre, un appui long sur le même bouton, voilà, on éteint tout. Alors, pour charger un téléphone, une tablette ou ce qu'on veut, hein, avec cette batterie externe, il y a trois possibilités, soit avec la Dragon qui sert également de cordon USB-C, soit une prise USB-C, donc il faudra un cordon. Alors aucun autre cordon n'est livré par le vendeur, hein. Il n'y a que ça. Donc, mais c'est ça qui servira principalement, hein. Si vous voulez charger, si ça s'est cassé ou quoi, à ce moment-là vous avez soit cette prise-là, soit cette prise-là, pour charger un appareil extérieur. Donc il faudra un cordon USB-C, avec au bout ce qui correspond à l'appareil à charger, et ici USB-A avec à l'autre bout du cordon ce qu'il faut pour l'appareil à charger. Alors par contre pour charger cette batterie, elle est à 50%, hein, donc si on veut la charger davantage, hein, donc ça sera uniquement ça et ça. Donc ici vous le branchez sur le secteur avec un adaptateur au secteur et vous chargez cette batterie. Ici pareil, vous vous servez de cette prise USB-C et à l'autre bout, soit USB-A, soit USB-C avec un adaptateur pour le mettre sur la prise de secteur. Bon, ici on va juste faire, on va simuler donc charger ce téléphone qui se termine par une prise USB-C comme on fait maintenant, hop, et vous voyez que ça charge instantanément. Voilà. C'est vrai qu'on risque d'oublier in, out, etc. Donc moi ce que je ferai, je vais coller une étiquette ici pour bien montrer que ce cordon c'est in, out, que cette prise femelle là, USB-C, ça sera in, out, et que cette prise femelle USB-A, ça sera uniquement out. Donc pour charger un appareil externe. Voilà. Bon, il est très bien, c'est très joli, blanc. Encore une fois, il est lourd, hein. 329 grammes. Je vous assure que dans une poche, ça pèse son poids. Son la tarjeta de la marca. Y aquí está la batería. Es de 20.000 miliamperios y 45 vatios de carga máxima. Fast Charge. Tiene un cable incorporado. Cable incorporado. Cuando lo quiero guardar, se guarda aquí. Se enciende. Viene cargada, 56.
tiene una entrada USB-C y una entrada USB y tiene una linterna también. ¿Ves? Vamos a apagar la luz. A ver lo que alumbra. Está bien. Está bastante bien, la verdad. La verdad que está muy bien. Dans cette vidéo, je vais montrer cette batterie de recharge de secours 20 000 mAh. On n'est pas sur un petit bébé, hein. C'est du gros, c'est du lourd. Dans un sac, ça va peser lourd, hein. C'est pas mon choix de sac à main, clairement. On est sur une belle bête. Donc ici, on va avoir le bouton qui va activer. Ici, on va pouvoir également activer la petite lampe. Alors, j'ai un truc qui reste accroché dessus. Voilà. Tac. On va avoir deux sorties et on va avoir un câble intégré. Ça, moi, j'aime bien le câble intégré parce qu'on n'a pas besoin de s'embêter. Alors, au niveau de ce que ça va permettre, on va pouvoir utiliser ça comme entrée et comme sortie. En entrée, on va être sur du 27 watts et en sortie 45. Sur la sortie USB-C, on va être aussi en entrée ici, en 27 watts, de la même manière. Elle charge maximum en 27 watts. Et en 45 en sortie également. Et ici, on va être en sortie à 22,5. Donc elle est moins puissante, sa sortie USB-A. Par contre, on va pouvoir cumuler dessus 74 watts de sortie. Donc ça, c'est quand même pas mal. Pour le fonctionnement, je pense que si on s'amuse à cumuler 64 watts de sortie, on va pas avoir du 20 000. Forcément, une batterie, elle consomme, et à ce stade-là, elle va consommer beaucoup. Mais là, d'habitude, ils l'indiquent chez Inu ce qui reste. Et là, c'est pas le cas. Ils ont pas noté l'effectif. Alors, je pense qu'ils l'ont pas noté parce que ça varie énormément en fonction de ce qu'on fait. Si on utilise celle-ci, par exemple, ou si on utilise juste une des trois, on va consommer beaucoup moins. Si on cumule deux appareils, ça va être beaucoup plus exigeant pour maintenir une température raisonnable dans l'appareil parce qu'il va chauffer. Donc là, ce sera beaucoup moins. Je pense que c'est pour ça qu'il ne l'indique pas. Pour moi, si on monte à la capacité maximale de la batterie, je pense qu'on n'a pas plus de 12 000 sur les 20 000 mAh qui vont être disponibles. Voilà, les finitions sont impeccables, aucun souci, ça fonctionne très bien. Moi, ce que j'apprécie, c'est le fait qu'il y ait le câble intégré, évidemment. Et on a toujours l'option d'avoir les autres sorties. Et puis, sur mon téléphone, ça charge mon téléphone très, très, très vite. Et c'est ça qui est pratique.
damals ein bisschen geerbt. Und als der Eigentümer dann die Miete erhöht hat, dachte ich, das wäre eine schlaue Idee. Und jetzt dachten Sie, es ist eine